Halo, assalamualaikum bosku. Nah, sekarang proses restorasi motor Jupiter Z sudah sampai tahap ini guys. Nah nih, oke, ini kita main di warna black, super black guys ya. Warna sip, kita bikin lebih sangar. Oke, pokoknya ikuti terus sampai selesai ya guys. Jangan lupa di subscribe, like juga videonya. Oke, nah ini bodinya guys. Nah, bodinya tinggal sayapnya kita gosok lagi nanti next day. Nah, ini masih dasaran aja guys ya, jadi belum tahu nih mau dikasih warna apa, masih dipikir dulu. Oke, mungkin sekian dulu videonya guys. Pokoknya buat teman-teman jangan lupa di subscribe, ikuti terus tahap-tahap proses restorasi Jupiter Z dari Mas Agus. Oke, see you next video, bye bye.